Nærri 2 áratuga milliríkjadeilu lauk í dag þegar samkomulag náðist makrílveiðar Íslendinga. Útgerðin og stjórnarandstaðan segja hagsmunum Íslands fórnað. Tæplega 30 kona var í dag dæmd í 16 ára fangelsi fyrir að bana föður sínum á heimili þeirra í Garðabæ í vor og ráðast alvarlega á móður sína. Hún hafði beitt foreldra sína ofbeldi í marga mánuði. Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur sagt sig úr Pírötum og gengið til liðs við Samfylkinguna. Nýr oddviti Pírata segist þetta högg fyrir flokkinn. Lokaniðurstöður rannsóknar eitt mannskæðasta sjóslys sögunnar eru þær sömu og fyrri rannsóknar. Að gallaður hleri hafi losnað af. Ferjan Estonia sökk fyrir rúmum 30 árum og 852 fórust. Í Danmörku kaupa sífellt fleiri notaðar vörur í jólapakkana. Nytjamarkaðir finna vel fyrir auknum áhuga. Komið sæl. 28 ára kona var dæmd til 16 ára fangelsisvistar í héraðsdómi Reykjaness í dag fyrir að verða áttræðum föður sínum að bana á heimili þeirra í Súlunesi í Garðabæ í apríl og fyrir að beita foreldra sína ítrekað grófu ofbeldi. Margrét Halla Hansdóttir Löf var fundin sek að hafa beitt föður sinn Hans Róland Löf ofbeldi aðfaranótt 11. apríl og svipt hann þannig lífi. Hún veittist að föður sínum með höggum og spörkum þannig að hann hlaut fjölmarga áverka. Hans Róland var á flótta út af heimilinu þegar hann örmagnaðist og féll niður í forstofu húsins. Hann lést stuttu síðar. Í dóminum segir að árás Margrétar var ofsafengin og beindist einkum að höfði, hálsi og ból áttræðs manns sem mátti sín einskis gagnvart ungri og sterkbyggðri dóttur sinni. Það er 16 ára fangelsi. Er það sama og ákæruvaldi fór fram á? Já, það má segja það. Já. Margrét var einnig fundin sek að beita 70 móður sína alvarlegu ofbeldi nóttina sem hún varð föður sínum að bana en ekki þótti sannað að hún hefði ætlað sér að bana móður sinni. Atlaga Margrétar að foreldrunum hófst klukkan 10:30 að kvöldi 10. apríl á afmælistegi Margrétar og stóði yfir til klukkan ríflega 6:30 morguninn eftir 11. apríl á 80 ára afmælistegi föður hennar. Margrét var einnig dæmd fyrir að beita föður sinn og móður alvarlegu ofbeldi á ríflega 4 mánaða tímabili. Hún var dæmd til að greiða hálfbróður sínum 2 milljónir króna í miskabætur en kröfu hans að Margrét væri svipt erfðarétti var vísað frá. Ísland, Noregur, Bretland og Færeyjar skrifuðu í morgun undir samkomulag skiptingu og stjórn makrílstofnsins. Ísland hefur ekki átt aðild að samkomulagi makríl síðan veiðar hófust innan lögsögunnar árið 2007. Hin ríkin hafa ekki viljað viðurkenna stöðu Íslands sem strandríkis í makrílveiðum og gagnrýnt harðlega þá ákvörðun íslenskra stjórnvalda að setja sér einhliða kvóta. Tíma vildu breskir ráðamenn beita Íslendinga viðskiptaþvingunum vegna málsins. Já, það var einfaldlega lag og því betur fer að þá eru þeir samningsaðilar, þessi nágrannaríki okkar, Færeyingar, Noregur og Bretland, það voru þau loksins eftir áralanga mæðu og leiðindi, vil ég segja, tilbúin til þess að viðurkenna Ísland sem strandríki og það var ekki sjálfgefið. Það hefur verið mikil hindrun og þyrnir í þeirra augum að Ísland yrði viðurkennt sem strandríki og við erum að ná því en við erum líka að taka þátt í samkomulagi sem að felur það líka í sér að ná stjórn á makrílnum. Hann er sprunginn, það er ofveiði á makríl og við vonumst til þess að með því að vera aðila líka þessu samkomulagi fyrir utan viðurkenninguna á því að vera strandríki þegar kemur á makríl að þá náum við stjórn á makrílnum til lengri tíma. Það eru risahagsmunir fólgnir í því fyrir Ísland að við náum stofnunum upp aftur og við teljum eftir ráðgjöf okkar færustu sérfræðinga að við séum að taka rétt skref. Undanfarin ár hefur einhliða kvóti Íslands í makrílveiðum verið 16,5% af heildaraflamarki. Þessi kvóti lækkar niður í 12,5% samkvæmt samkomulaginu sem var undirritað í morgun. Íslensk skip fá leyfi til að veiða 60% af þessu innan norskrar lögsögu og 30% innan færeyskrar lögsögu. Fyrir þennan aðgang greiða Íslendingar með lækkun heildaraflamarks niður í 10,5%.
Gert er ráð fyrir að heildarkvóti ríkjanna verði tæp 300.000 tonn sem er nærri 2 sinnum meira en ráðgjöf Alþjóða hafrannsóknaráðsins. Fyrsta kastið er það umfram veiðiráðgjöf og ég deili til að mynda sjónarmiðum SFS hvað það varðar. Þetta var það sem ég átti erfiðast með. En ég var sannfærð það að með því að vera aðili að samkomulaginu þá yrði bæði okkar áhrif meiri og samkomulag væri skref í átt að því að fara að vísindalegri ráðgjöf, vinna að því að við náum upp sjálfbærum veiðum á makríl með sterkari stofn. Nú þingmenn stjórnarandstöðunnar segja samningarnir fela í sér eftirgjöf af hálfu Íslands og segja ráðherra hafa vanrækt að upplýsa þingið. Niðurstaðan var hins vegar söguleg tap og eftirgjöf á hagsmunum Íslands. Að í oflæti sínu sem svokallaða verkstjórn er nú í, að þá er Alþingi Íslendinga algjörlega óþarft. Og ég ætla að minna það, frú forseti, að það er aðför að lýðræðinu. Og svo er því bara fagnað hér að Ísland hafi verið viðurkennt sem strandríki og fyrir það megi fórna þriðjungi af hlutdeild okkar. Hverju myndi þessi ríkisstjórn fórna ef að það fengist viðurkennt að Ísland væri eyja? Ég skil gremjuna. Hún hefur legið fyrir núna í það bil ár. En það að koma hingað upp ítrekað í umræðu mikilvæg hagsmunamál þjóðarinnar og saka réttkjörinn meirihluta hér á þingi aðför að lýðræðinu, lögbrot og að það eitthvað þaðan að verra sem ég ætla ekki að hafa eftir hér. Þetta nær ekki nokkurri átt, háttvirtur þingmaður. Heiðrún Lind Marteinsdóttir, framkvæmdastjóri Samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi, vertu velkomin til okkar. Takk. Þið hafið gagnrýnt þetta samkomulag harðlega. Af hverju gerið þið það? Já, það er nú vegna þess að í fyrsta lagi maður getur tekið undir að staðan er erfið og það hefur reynst mjög erfitt að ná heildstæðu samkomulagi í makríl. En hins vegar skiptir máli á hvaða forsendum það er gert. Samningurinn sem nú er gerður er auðvitað ekki heildstæður samningur og það skiptir máli á hvaða forsendum hann er gerður. Það eru svona 2 sérstaklega alvarlegar athugasemdir sem við gerum við þetta. Ísland er að gefa eftir stóran hluta af sinni lögmætu veiðireynslu, miklu meira en aðrar þjóðir í þessu samkomulagi er að gera í fyrsta lagi. Og í öðru lagi að þá, fáum við heimild til veiða í lögsögu Noregs en það er dýru verði keypt og við höfum áhyggjur af því að þegar að veiðar hefjast þá í norskri lögsögu að verðmætasköpun færist til Noregs vegna þess að norskar vinnslur hafa einfaldlega forskot í kaup á makríl af íslenskum skipum þegar hann er veiddur í norskri lögsögu. En var það ykkar mat ekki mikilvægt að ná sátt í þessari áratuga deilu? Það er að sönnu mjög mikilvægt. Við höfum verið að ofveiða makríl þegar það er ekki samkomulag strandríkja. Við höfum verið að veiða strandríkin í heild sinni og veiðiríki, Rússland er veiðiríki en ekki strandríki, svona kannski 25–40% yfir ráðgjöf Alþjóða hafrannsóknaráðsins. Það er að sönnu áhyggjuefni. Þetta samkomulag bætir aðeins í ofveiðina vegna þess að með samkomulaginu er Ísland að samþykkja að það verði farið langt umfram ráðgjöf hafrannsóknaráðsins og þegar tekin eru inn ríki sem ekki eru hluti af samkomulaginu þá munum við veiða 120% yfir ráðgjöf vísindamanna og það er alvarlegt. En eins og þú bendir á, íslensk skip fá heimild til að veiða innan norskrar og færeyskrar lögsögu. Þar er sagt að þar er makríllinn verðmætari. Er það ekki ábati fyrir ykkur? Við höfum lengi sóst eftir því og það er eðli svona samninga í deilistofnum að þegar að næst samkomulag að þá er veittur aðgangur til veiða í lögsögum annarra ríkja. Makríllinn er í góðu ásigkomulagi almennt í norskri lögsögu en skyldan til þess að bjóða hann upp hjá norska síldarsamlaginu það veitir norskum fiskvinnslum forskot vegna þess að makríllinn er einfaldlega skipin eru stödd nær fiskvinnslum í Noregi. Þannig að þær hafa þannig forskot í kaup og aflanum og við höfum bara verulegar áhyggjur af því. Og íslensk fiskvinnsla hefur svo sannarlega átt undir högg að sækja í samkeppnishæfni við aðrar þjóðir að við erum að færa verðmætasköpun frá Íslandi og til Noregs. Við verðum af störfum og við verðum af verðmætum. Heiðrún Lind Marteinsdóttir, takk kærlega fyrir að koma hingað til okkar. Takk.
Og við snúum okkur á allt öðru. Loka niðurstöður nýrrar rannsóknar hvað var til þess að ferjan Estonia sökk staðfesta niðurstöður fyrri rannsóknar frá 1997. 852 fórust í slysinu fyrir rúmum 30 árum. Það eru rúm 30 ár síðan eistneska farþegaferjan Estonia sökk í illviðri á Eystrasalti. Aðeins 138 var bjargað, einn þeirra lést eftir björgun. Alls fórust 852 í slysinu, sem mannskæðasta sjóslið á evrópsku hafsvæði á friðartímum. Estonia var á leið frá Tallinn til Stokkólms þegar hún sökk 1200 kílómetra suður af Finnlandi. 20 mínútum áður höfðu áhöfn og farþegar heyrt mikla dynki. Hleri á stefni skipsins sem bílar óku innum hafði rifnað af og sjór streymdi inn. Niðurstöður rannsóknar árið 1997 voru að gallar hefðu orðið til þess að hlerinn þoldi ekki álagið í þungum öldugangi. Fjöldi annara kenninga hafa þó verið settar fram slysið og í sænskri heimildarmynd frá 2020 var því haldið fram að stórt gat megi finna stjórnborðsmegin á skrokki ferjunnar sem þarfnaðist frekari útskýringa. Í kjölfar þess tóku sænsk, finnsk og eistnesk yfirvöld flaggið aftur til rannsóknar. Hún hófst sumarið 2021 og bílrampurinn var reistur af hafsbotni. 2023 voru bráðabirgða niðurstöður kynntar. Og í dag voru loka niðurstöðurnar kynntar. Ekki talin þörf á að endurskoða niðurstöðuna frá 1997. Engin ummerki árekstur við annað fley eða sprengingu borð og talið að skemmdirnar á skrokki skipsins sem komu fram í heimildarmyndinni séu eftir grjót á hafsbotni. Based on the evidence gathered so far, there is no indication of the collision with a vessel or a floating object. Vel á 300 manns fjölmenntu við Reykjavíkurtjörn í kvöld og kveiktu á kertum til minningar unga menn sem glímdu við fjölþættan vanda og létust fyrir aldur fram. Erla María Davíðsdóttir fréttamaður mætt við tjörnina. Já, það var fjöldinn allra fólki sem mætti hérna rétt fyrir klukkan 6 þegar viðburðurinn hófst, allir vel klæddir með kerti í hönd og lögðu þau hérna meðfram tjörninni og það voru engin ræðuhöld eða neitt svoleiðis og andrúmsloftið var svona frekar lágstemmd enda málefnið mjög alvarlegt. En hjá mér hún Margrét skipuleggjandi. Þú kallar þennan viðburð drengirnir okkar. Er þetta eitthvað sem að stendur hjarta þínu nær? Já, þetta málefni stendur mjög nærri. Það sonur hans og þetta bróðir mannsins míns, hann lést 2. september síðastliðinn og þannig já, þetta stendur mjög nærri. Og það var svona engin formuleg heit dagskrá eða ræðuhöld, var það svona með ráðum gert? Já, af því að þessu málaflokki mæta engin úrræði, þannig að já, það var með ráðum gert að hafa engin ræðuhöld og ekki neitt slíkt. Og Hjörleifur, þú ert aðstandandi, þú hefur stigið fram í fjölmiðlunum og rætt son þinn sem fjall fyrir eigin hendi. Hvaða máli skiptir það að hafa svona viðburði? Þetta náttúrulega bara alveg ótrúlega fallegt framtak hjá Gretu og öllum sem stóð að þessu og bara virkilega, dýrmætt fyrir okkur öll, bara foreldrarna sem vorum að sjá fleiri 100 manns koma og sýna þennan ótrúlega samhug, þetta gefur okkur mikinn styrk vegna þess að náttúrulega þegar þú ert búin að ganga í gegnum þetta þá upplifur oft eins og talir bara algjörlega fyrir daufum eyrum en það bara að breytast og við erum öll þakklátt fyrir það Takk fyrir þetta Hjörleifur og Margrét og já, tökum undir það og vonum að það færi nú eitthvað að breytast í þessum efnum en við kveðjum þá héðan úr vetrarkuldanum í miðborg Reykjavíkur. Takk fyrir það, Erla María Davíðsdóttir við Reykjavíkurtjörn. Dómsmálaráðherra segir að það sé þjóðarinnar að melta niðurstöður skýrslu snjóflóðið í Súðavík. Aldrei sé hægt að útskýra allt í slíkum aðstæðum. Í byrjun árs var tilkynnt skipan rannsóknarnefndar Alþingis snjóflóð í Súðavík í janúar 1995 og í gær leit skýrsla hennar dagsins ljós, rúmum 30 árum eftir flóðið. Ég held að það leiki engin vafi á því, þetta hefði mátt gerast fyrr. En það breytir ekki því að nú hefur þarft uppgjör farið fram. En við vitum það öll sem Íslendingar að hér sár sem mann græri ekki.
Meðal þess sem kemur fram í skýrslunni ágreiningur innan almannavarnanefndar Súðavíkur í aðdraganda flóðsins hvort staði hefði til að halda fund nóttin áður en flóði féll og hver hefði átt að boða hann. Auðvitað hefur þetta verið eitt til atriða sem alltaf hefur verið svona kallað eftir hvað var að gerast þarna undan. Ég treysti mér ekki til að fella einhver dóm það umfram það sem framkemur þarna í skýrslunni. Búið að útskýra allt sem hægt að útskýra með þessar skýrslu? Ég held að það sé í svona máli aldrei hægt. Stjórnskipun og eftirlitsnefnd Alþingis tekur skýrsluna til umfjöllunar eftir áramót. Almenningur getur þá sendt umsagnir hana og svo verður hún til umræðu á Alþingi. Ég lít svo á að hér hafi farið fram ákveðið uppgjör og það sé núna þjóðarinnar allar að melta þessar niðurstöður. En hvernig sér það fyrir því að framhaldið að einhverjir fái, til dæmis einhverjar bætur eða eitthvað slíkt vegna þess sem gerist? Ég ætla að byrja á að skoða skýrsluna. Ég held til dæmis að sá þáttur hafi ekki verið skoðaður og ég hef raunar alltaf upplifað ákall aðstandenda og fólksins í Súðavík með þeim hætti að þau vildu fá skoðun á því hvað gerðist. Dóra Björt Guðjónsdóttir, formaður borgarráðs, hefur sagt skilið við flokk Pírata og hyggst ganga til liðs við Samfylkinguna fyrir komandi sveitarstjórnarkosningar. Borgarstjóri fagnar þessu og kveðst ekki hafa haft áhrif á ákvörðun Dóru Bjartar. Dóra Björt var kosin í borgarstjórn af lista Pírata 2018 og því á sínu öðru kjörtímabili. Hún skipaði annað sæti á lista flokksins í Reykjavík Suður fyrir þingkosningar í fyrra. Hún bauð sig einnig fram til formanns Pírata í haust en dró framboð sitt tilbaka. Þetta búið að vera að svona þróast innra með mér yfir lengri tíð. Ég rauninni hugsaði með mér, ég myndi kannski bara hætta vegna þess að ég fann ekki fyrir metnaði til þess að bjóða mig fram fyrir hönd Pírata. En þegar ég leiði mér svo að hugsa hvort ég ætti kannski bara erindi með öðrum flokkum, að þá fann ég svona kraftinn og áhugann koma tilbaka að halda áfram og ég ákvað bara að fylgja því. Borgarstjóri segir Dóru Björt hafa leitað til sín. Ég hvatti hana bara til þess að leita innan við og finna hvað það væri sem hún vildi. Ég hef auðvitað starfað með Dóru lengi og ég veit að hún er jafnaðarmaður í hjarta sínu og það er auðvitað eitthvað sem við hefum lagt mikla áherslu á alltaf í okkar samstarfi. En ég fagnaði bara að fólk gangi til liðs við Samfylkinguna og þetta skil ekki því að allir sé ekki þar. Dóra Björt hefur verið formaður borgarráðs en Alexandra Brím tekur við þeirri formennsku. Dóra Björt verður þess í stað formaður stafrænaráðsins á vegum borgarinnar. Alexandra segir brotthvarf Dóru högg fyrir Pírata. Ég væri að ljúga ef ég segi að þetta hefði verið efst á jólagjafa óskalistanum mínum svo sem. En jú, við bara látum þetta ganga. Nýtt fyrirtæki undir merkjum Nice Air hyggst hefja sig til flugs í febrúar. Þá eru áætlaðar 2 ferðir milli Akureyrar og Kaupmannahafnar og hefst miðasala í þær ferðir á morgun. Forstjórinn ætlar að fara hægt af stað og segir skilja vel að margir hafi efasemdir. The Nice Air 2.0 is with the DNA of rooted in Akureyri, based in the world. Endurreisn vörumerkisins Nice Air var kynnt á blaðamannafundi á flugsafni Íslands á Akureyri í dag. Nice Air stóð að millilandaflugi frá Akureyri í tæpt ár en varð gjaldþrota 2023. Megin munurinn á gamla Nice Air og því sem nýr forstjóri kallar Nice Air 2.0 verður að þau ætla sér mjög hægt af stað. Fyrirtækið er að hans sögn fjármagnað með eigin fé, fjölskyldan hafi starfað við ferðaþjónustu og flugrekstur árabil. Nýlegt fall Play og fleiri flugfélaga segir hann þó undirstrika mikilvægi þess að fara sér hægt. Isn't this a risky time to be starting new operations like this? In aviation it is especially risky if you try to reach the sky too quickly. Ferðirnar milli Akureyrar og Kaupmannahafnar verða í samstarfi við danskt leiguflugfélag. Framhaldið er svo óráðið. Sumaráætlun félagsins verður þó kynnt bráðlega. Nice Air á engar flugvélar og hefur ekki fest neinar vélar á langtíma leigu en hyggst starfa náið með erlendum aðilum í flugrekstrinum og búa þannig til sveigjanleika. Forstjórinn segir aðsókn í flugi til Kaupmannahafnar gefa vísbendingar framhaldið. These flights will take off in any circumstance if, let's say, we have just a 20% load factor. For sure, it is a setback for the future planning that the next step would not to introduce a twice weekly flight all year round, for sure. But as you always say, hope for the best, plan for the worst. Lesstofu Borgarskjalasafnsins var lokað í dag en til stendur að leggja safnið niður á næsta ári og verða öll gögn flutt yfir í Þjóðskjalasafnið.
Borgarstjórn Reykjavíkur ákvað fyrir 2 árum að leggja niður Borgarskjalasafnið í sparnaðarskyni og flytja verkefnin yfir á Þjóðskjalasafnið. Ákvörðun var harðlega gagnrýnd meðal annars af fræðimönnum. Undanfari misseri hafa starfsmenn Borgarskjalasafnsins unnið að því að pakka niður gögnum og flytja þau á sitt nýja heimili. Þetta eru töluverðir flutningar, þetta eru 50.000 öskjur eða 700 vörubretti, þannig að það er svona skipulag og tími sem að fer í að ganga frá og koma svo úr húsi. Hafið þið flutt einhver bretti nú þegar? Já, það eru farin nú þegar til Þjóðskjalasafns 118 bretti af gögnum. Lesstofunni hefur verið lokað en þar hefur verið aðstaða fyrir fræðimenn og aðra til að sinna rannsóknum. Hér á lesstofuna koma færri en áður því að við höfum nú fært mikið allar fyrirspurnir í gegnum stafræninguna og í gegnum rafræn fyrirspurnaform. En það er alltaf reytingur af fólki hérna og alltaf reytingur af einhverju fræðimönnum sem eru að grúska í sögu fólks og atburða í sögu Reykjavíkur. Áfram verður hægt að senda fyrirspurnir á safnið eða þar til búið verður að flytja öll gögn yfir á Þjóðskjalasafnið. Ráðgert er að því verkefni verið lokið mánaðamótin febrúar-mars. Lesstofunni hefur þó verið lokað í síðasta sinn. Og þegar einar dyr lokast og opnast aðrar. Ný bygging Háskóla Íslands sem áður var Hótel Saga var formlega vígð í gær. Miklar breytingar hafa verið gerðar á húsinu sem áður hýsti bændur og ferðamenn. Húsið var byggt fyrir rúmum 60 árum og var lengst af í eigu bændasamtakana. Ríkið keypti húsið fyrir 4 árum þegar hótelinu var lokað og hafa endurbætur staðið yfir til að laga það að starfsemi háskólans. Heildar kostnaður nemur tæpum 13 milljörðum króna og var formleg vígsla í gær. Þar sem áður voru fundasalir og hótelherbergi eru nú stúdenta íbúður og kennslustofur. Það hefur tekist gríðarlega vel að breyta þessu hóteli í háskóla. Þessi bygging er náttúrulega glæsileg sögufræg, hér er hátt til lofts og vítt til veggja og þetta hefur tekist alveg ákaflega vel að mínu mati. Við erum búin að vera að taka húsið í notkun svona í áföngum í haust og erum komið að svona 80% leyti, myndi ég segja, inn í húsið með starfsemi menntavistarsviðs og upplýsingatæknisviðs háskólans og svo eru hérna nokkrir leiguaðilar í húsinu líka. Hótel Saga var eitt glæsilegasta hótel landsins og þar gistu margir frægir gestir, þar á meðal Elísabet II Englandsdrottning. Grillið, einn helsti veitingastaður landsins, var á efstu hæð hússins og í Súlnasal voru haldnar margar veislur og ófáir tónleikar. Og hérna er gamli Súlnasalurinn, hvað eru þið búin að gera við hann? Herðu, hér er svona hjartasvæði menntavistarsviðs, þetta er námsgagnaver sem við skipulegum í samvinnu við Landsbókasafn. Hér verður líf og fjör, hér munu nemendur hafa aðgang allan bara daginn fram á kvöld og vinna saman og vera saman. Og hér var gamla dansskólfi, það er horfið? Hér var dansskólfið, það þurfti að taka vegna viðgerða og eftir að það var tekið þá var náttúrulega ljóst að það ætti ekki að setja aftur. Húsið var hannað svona að vera opið á milli hæða. Hér voru Louis Armstrong og Ella Fitzgerald, þau spiluðu fyrir okkur Íslendinga en nú verður sem sagt, hér verður unnið og lært og vakað. Sum kjósa að halda jól í sól frekar en snjó og eru Kanaríeyjar vinsæll áfangastaður til þess en nú er Tenerife ekki alveg laus við snjó. Það heyrir til tíðinda og ekki yfir snjóa svona mikið frá árinu 2016. Við getum þó huggað ferðalanga sem eru á leiðinni til eyjunnar sólríkum að það er aðeins snjór í hlíðum eldfjallsins Teide og hiti nær sjávarmáli var eða yfir 20 gráður í dag. Það er storminum Emilíu að kenna eða þakka að Teide er komið í þennan jólalega búning. Netjamarkaðir í Danmörku finna fyrir auknum viðskiptum fyrir jólaháttíðina. Það hefur færst í aukana þar að gefa notaðar vörur í jólagjöf. Þriðjungur þjóðarinnar hefur leitt hugana því að kaupa notaða vöru í jólapakkana, samkvæmt skoðanakönnun sem var gerð fyrir hjálparstofnun kirkjunnar í Danmörku. Startede med, hvor få mennesker, der kom ud og spurgte efter tingene til, at det nu er hele familien i Danmark, der kommer. Og de kommer med ønskelister med ting, de gerne vil have, og også hvor der står på, at det må gerne blive købt brugt. Der er faktisk ret meget godt i genbrug. Man får mere for pengene, og så er det lidt bedre for miljøet. Altså mange ting ser jo ud som nye. Þótt vörur séu notaðar, þá eru þær ekkert slor. Royal Copenhagen, et af deres kaffestel, er altid utrolig populær. Mange unge, der kommer ind og siger, gud, det er lige præcis den der vase, min mor har ønsket sig. Nu sparer jeg både emballagen og så den brugt, og så går det også til et godt formål. Hvad vil du sige til at få en brugt julegave? Det kommer an på, hvad det er, men umiddelbart bliver der ikke noget imod det. Har du selv købt nogle brugte julegaver? Det har jeg, men det kan jeg ikke afsløre her jo, hvad det er. Jeg tror, der kommer en større opmærksomhed på, at vi ikke altid bare skal købe noget nyt, og at vi skal passe lidt bedre på vores jordklode. Og så selvfølgelig også, at tingene er blevet rigtig dyre rundt omkring, og økonomien er svær for rigtig mange. Og så har de muligheden for stadigvæk at give nogle rigtig fine julegaver,
uden at bryde deres gavebudget. Eitt þarf að hafa í huga, það ekki hægt að skipta nytjavörum. Nej, men den gældt med kærlighed. Det jo bare præmissen. Já, Sigríður, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum meðal annars að tala snjóflóðavarnir. Það kom út þessi stóra mikla Súðavíkur skýrsla í gær og tilgangur hennar var kannski ekki síst sá að læra af reynslunni og við ætlum að fá til okkar Runólf Þórhallsson, sviðsstjóra almannavarna, til þess að ræða lærdóminn og stöðuna í dag. Og svo það blessuð jólin. Þau eru uppáhalds sumra en ekki allra og svona kannski í því ljósi. Ætlum að fá til okkar fjölskylduráðgjafa sem ætlar að gefa okkur svona nokkur góð ráð inn í hátíðirnar og jólaboða vertíðina. Missum ekki því, takk fyrir þetta, Sigríður. Við ætlum hins vegar lítið til veðurs. Á morgun ganga veðraskil yfir landið með hvassviðri sunnan til snami í fyrramálið en norðvestan til síðdegis víða snjókoma eða slydda en síðar rigning og talsverð úrkoma tíma á Austfjörðum. Það dregur úr vindi síðdegis en hvassviðri og hríð norðvestan til og þar hafi verið gefnar út gular viðvaranir. Það hlýnar í veðri en við þurfum nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum. Janus Daði Smárason, landsliðsmaður í handbolta, óðum að ná fyrri styrk eftir að hafa lent í meiðslum í haust. Hann bjartsýnn fyrir EM í janúar en landsliðshópurinn verður kynntur á fimmtudag. Stjarnan tryggði sér sæti í 8 liða úrslitum bikarkeppni karla í körfubolta í gær með sigri á nágrönnum sínum frá Álftanesi. Ljóst hvaða lið muni leika til 8 liða úrslita. Við förum yfir síðustu umferðina fyrir jóla og EM frí í úrvalsdeild karla í handbolta og markaleik Manchester United og Bournemouth í íþróttum hér eftir augnablik. Og það var helst í þessum fréttatíma að nærri 2 áratuga milliríkjadeilu lauk í dag þegar samkomulag náðist makrílveiðar Íslendinga. Útgerðin og stjórnarandstaðan segja hagsmunum Íslands fórnað. Tæplega 30 kona var í dag dæmd í 16 ára fangelsi fyrir að bana föður sínum á heimili þeirra í Garðabæ í vor og ráðast alvarlega á móður sína. Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur sagt sig úr Pírötum og gengið til liðs við Samfylkinguna. Nýr oddviti Pírata segir þetta högg fyrir flokkinn. Lokaniðurstöður rannsóknar eitt mannskæðasta sjóslys sögunnar eru þær sömu og fyrir rannsóknir að gallaður hleri hafi losnað af. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Það eru næst fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna innan RÚV.is en við á fréttastofunni, við þökkum ykkur samfélgina þessum af þessum degi. Verið þið sæl.